¿Sabías que Zinedine Zidane ganó 3 Champions League consecutivas sin hablar español con sus jugadores? De 2016 a 2018, dirigió al Real Madrid siendo prácticamente mudo en el banquillo. Durante los partidos, dependía completamente de traductores y gestos con las manos. Las escenas eran surrealistas. Zidane gritaba instrucciones apasionadas en francés, mientras Davide Ancelotti traducía en tiempo real. Sergio Ramos tuvo que aprender frases básicas en francés para entender a su entrenador. Los cambios tácticos se comunicaban a través de sus asistentes como intermediarios. Imagínate, el club más grande del mundo dirigido por alguien que necesitaba subtítulos. Nunca antes un entrenador había conquistado la copa más prestigiosa del fútbol mundial sin poder hablar directamente con sus estrellas. Zidane demostró que el fútbol trasciende las barreras del idioma.